Ndiyawamkela. Ngoku ke namhlanje sizokwenza ntoni? Sizokwenza imizekelo entoni yee-limits, kuba kaloku uyayazi into yokubana i-maths itheni, imnandi ngemizekelo emininzi. Ngoku ke singachithanga xesha lininzi, masenze umzekelo wethu wokuqala. Umzekelo wethu wokuqala ubuza ntoni? Ubuza ubana ngubani, intoni, uyakubani ilimithi yethu okanye umda wethu lo sithetha ngayo xa ubani u-z esondela ku-2. Nantsi ke le nto ndiyithethayo, xa u-z esondela ku-2. Ithini ke yona i-function yethu? I-function yethu ithi u-z ayingo-x kaloku. Ukhumbule into yobana ngoku sithetha ngobani? Sithetha ngo-z, asithethi ngo-x, kuba sithi limit yethu xa u-z esondela ku-2. I-function yethu ke ngoku kufuneka ibe no-z, izoba ngu-z squared, udibanise u-2z, uthabathe u-8, yonke loo nto yohlulahlule ngubani? Ngo-z, umonyuse ngo-4, uthabathe u-16. Ngoku into yokuqala oyenzayo xa usebenza ngale mizekelo inje, uvese uthini endaweni yelo leta leyo, okanye ubeka ntoni? Ubeka eli nani kuthiwa u-z uya kulo. Masiyenzeke loo nto. Xa u-x u-z engu-2, sizoba no-0, umahlulahlule ngo-0, kuba kaloku uzoba no-4, umdibanise no-4 ngasentla ngu-8 lo, uthabathe u-8 ngu-0, kanti ngasezantsi uzoba no-16, uthabathe u-16. Ngoku ke xa unomizekelo enje kufuneka wenze ntoni? Uyibhale ngokenye indlela ke, ujonge into yobana ayizubakho na izinto ezisusanayo. Masiyenze ke le nto ndithetha ngayo. Sizothini? Sizofactorize le nto, sizobhala le nto ingasentla kweli qhekeza lethu ngolunye uhlobo, isekwayinto enye ngoku, kodwa ke siyayithini? Siyayifactorize. Yaqaphela ukubana sino-plus 2x sibe no-minus 8, izasinika loo nto u-z, ayizosinika u-x. Ukuqhela nje wena ukusebenza ngo-x, kuba kaloku ngoku sinikwe u-z. Ngoku ke masisebenze ngaye ke u-z lo wethu. Sizoba no-z umdibanise nabani? Umdibanise no-4. Mandiyibhale ngokutsha le nto, kuba lo ingathi ibonakala imdaka apho. Ngoku ke xa siyibhala ngokwenye indlela le nto ingasentla, sizoba no-z umdibanise no-4, umphindaphinde ngo-z, uthabathe u-2, uyohlulahlule yonke loo nto. Ngasezantsi sishiyeke nantoni? Yaqaphela into yobana ilingana, ifana no-a squared uthabathe u-b squared. Ngoku sizashiyekana ntoni? Sizoba nantoni apho? Uyayazi into yobana xa sino-a squared uthabathe u-b squared, sizoba nobani? Sizoba no-z squared, uthabathe umdibanise no-4, uphinde ube no-z squared uthabathe u-4. Aqaphela ke u-z squared no uthabathe u-4, ungaphinde umbhale ngolu hlobo, uthi uno-z umdibanise no-2, uphindaphinde ngo-z, umthabathe bani? Uthabathe u-2. Ngoku uqaphela into yokubana ke ngoku ngasentla sinalo into efanayo nengasezantsi, kuba kaloku siyaphindaphinda. Ngoku ke loo nto isenza sikwazi ukuthi sizisuse ezifanayo zombini, kuba kaloku xa ikhona ngasentla ikhona nangasezantsi into enye, uyakwazi uba uyithini? Uyicancelishe, uyisuse ngamanye amagama. Ngoku ke sishiyeke nantoni? Sishiyeke nelimit kabani? Xa u-z esondela ku-2. I-function yethu ke ngoku ime ngoluphi uhlobo? Sishiyeke no-z umdibanise no-4, uyohlulahlule loo nto ngo-z squared, umdibanise no-4, uphindaphinde ngobani? Ngo-z plus u-2. Ngoku ke xa ubeka u-2 endaweni ka-z, uzoba nantoni ngasentla? Uzoba no-6. U-2 xa umonyuse ngobani? Ngo-4, umdibanise no-4, iza kunika loo nto intoni? U-8 umdibanise no-4. Ngoko ke isisombululo sethu singubani? Ngu-1 umahlulahlule ngo-2, kuba kaloku sino-6 umahlulahlule ngo-12. Senze ke umzekelo olandelayo. Umzekelo wethu olandelayo uthini? Umzekelo wethu olandelayo usibuza ngelimit. Sibuza ngelimit ke lo mzekelo xa u-x esondela kwani? Esondela kwinani elikhulu kakhulu ebangubani? Ebangu-infinity kabani? Ye-square root sikabani? Sika-x squared, umdibanise nabani u-x? Umdibanise no-4x, umdibanise no-1, uphume ngaphandle kwe-square root, uthabathe ubani? Uthabathe u-x. Ngoku ke uzoqaphela into yokubana xa unenani elikhulu kakhulu, uzawuthini? Uzawuthatha ubeke umzekelo u-1 million. Ngoku ke u-x squared, uyabona into yokubana uzowogquma onke amanani kuba umonyuse ngo-2. Ngoku ke uthathe intoni, i-square root saloo nto, umzekelo imiliyoni yakho. Ngoku ke uphinde uthabathe kwaloo miliyoni, ujonge ke into yobana iza kunika ntoni. Kodwa ke izawuthi ibe yintoni, ibe lixesha, ithathe ixesha elide. Ikhona ke enye indlela ongayenza ngayo le nto. Ngoku umzekelo ungasebenzisa intoni, le nto kuthiwa yintoni, i-conjugate. I-conjugate ke yintoni? Umzekelo xa uno-a plus b, i-conjugate ka-a plus b ngu-a uthabathe u-b, kuba kaloku utshintsha nje uminus okanye uplus. Xa ubuno-plus, i-conjugate yayo izoba nguminus. Ngoku ke uzobona uba kutheni siyenza loo nto. Sifuna into yokubana sikwazi uba sisebenze ngantoni, ngale limit, ngale function yethu. Sabhala kwale function inye kodwa siyiphindaphinde ngo-1, iyafana noba ngu-1, kodwa ke le conjugate yethu sizokohlula, soyohlula ngasentla nangasezantsi kwenzela into yoba ifane noba asenzanga nto, kuba kaloku asifuni ukuyitshintsha intoni, ifunction yethu le besinayo kwakuqala. Ngoku ke siphinde sibhale x squared udibanise u-4x udibanise no-1, square root sayo, phume ngaphandle umdibanise no-x. Le nto bendisithi ke ntoni le, yi-conjugate. Ufuneka uyenze nangasezantsi, kuba kaloku kuba benditshilo ndithe kuwe siyafana ngathi siphindaphinda ngo-1. Ngoku ke sino-square root sika-x squared umdibanise no-4x umdibanise no-1, phume ngaphandle umdibanise no-x. Ngoku ke masijonge ukuba sishiyeke nantoni xa senze le nto. Izawulingana le nto nelimit xa u-x ebalinani elikhulu kakhulu. Ngoku xa uphindaphinda iyafana noba ngathi ngu-a minus b, umphindaphinda ngo-a plus b, iza kunika loo nto u-a squared minus b squared. Ngoku ke xa uphindaphinda izi-square root ezimbini uzoba nale nto ingaphantsi kwe-square root. Nantsi ke ndiyibhale apha. Xa uphindaphinda u-x ngo-x izoba ngubani? Izawuba ngu-minus x squared. Uzithi uyenze ke nawe ecaleni uzibonele uba isinika le nto nyhani na. Ngoku ke uyohlulahlule yonke loo nto nge-square root sika-x squared umdibanise no-4x umdibanise no-1, uphume ngaphandle uyidibanise yonke loo nto no-x. Ngoku ke yaqaphela into yokubana sino-x squared o-plus, siphinde sibe no-x squared o-minus. Loo nto ke izasinika u-0, singabasusa o-x squared. Ngoku ke masijonge ukuba yintoni enye esingayenza. Xa u-x ebalinani elide elikhulu kakhulu, aqaphela uba ngasentla uno-4x, ngoko ke nguye ozokugquma ubani, u-1. Ujonga le nto ino-x uba yonyuswe kangakanani, uthathe eyonyuswe kakhulu kuno-x. Ngoku ke ngasentla sizoba nenani elikhulu, ulohlulahlule ngobani, nalapha ngaphakathi kwi-square root uyaqaphela uba elona nani x anyuswe ngalo kakhulu ngu-x squared. Loo nto uzothatha i-square root sayo. Masenze ntoni? Masiphindaphinde ngo-1 over x ngasentla nangasezantsi. Sifuna ukuthini kaloku? Sifuna ukususa u-x, eyona nto siyifunayo xa sisenza le nto. Sishiyeke nantoni ke? Ilimithi yethu xa u-x ebalinani elininzi, sizoba no-4 umdibanise no-1 umahlulahlule no-x. Khumbula lo siphindaphinde ngo-1 over x. Ngoku ke u-1 over x xa umphindaphinda nge-square root uyintoni? U-1 over x, masiyenze le nto ndithetha ngayo, umphindaphinda ngayo yonke le nto ipha ngaphakathi kwi-square root, izasinika ntoni loo nto? Ngoku ke xa uthatha u-1 over x umfaka ngaphakathi, izoba ngubani? Izoba yintoni? Sizophindaphinda ngayo ngaphakathi 1, kuba kaloku izoba ngu-1 x square, 1 umahlulahlule ngu-x squared. Uyiphindaphinde loo nto ngobani? Ngu-x squared umdibanise no-4x umdibanise no-1, kuba kaloku uqaphele le nto iphume phi? Iphume ngaphandle le nto, kuba kaloku i-square root sika-x squared singubani? Singu-x. Yiloo nto sino-x, sino-1 over x ngaphandle. Ndathemba ukuba uyilandele le nto siyenza apha. Ngoku ke masithini? Masiyenze ke le nto sithetha ngayo, sijonge ukuba izosinika bani. U-x squared xa umhlulahlula ngo-x squared iza kunika bani loo nto? Iza kunika u-1. Ukanti ube no-4 x umhlulahlule ngobani? Ngo-x squared, izawuba ngubani? Izawuba ngu-4 over x. Sizawuba no-1 over x xa umphindaphinda nge-square root sika-a, ilingana loo nto nobani? No-1 squared, i-square root sakhe uyohlulahlule ngo-x squared uyiphindaphinde ngo-a. Yile nto ke siyenzayo nalapha ke ngoku lona wethu umzekelo. Iyafana ngathi wohlulahlula yonke le nto ngobani? Ngo-x squared. Ngoku ke soba no-4 umohlulahlule ngo-x, umdibanise no-1 umahlule ngo-x squared. Ngoku nalena siyihlulahlula ngobani? Ngo-1 over x. Ngoku ke izathi isinike bani? Izasinike u-1. Sishiyeke nantoni ke ngoku? Xa u-x esiya kubani? Kwinani elikhulu kakhulu, uyaqaphela lena izasinika u-0, nalena izasinika u-0, nalena izasinika u-0. Ngoku ke sishiyeke nantoni? Sishiyeke no-4 ngasentla, ngasezantsi uzoba nobani? Square root sika-1 umdibanise no-1 iyafana noba ngubani? Ngu-4 umohlulahlule ngo-2. Loo nto ke isinika ubani? Isinika u-2. Nantsi ke into ebesiyibuzwa, impendulo yethu ke ngoku le. Masijonge omnye ke umzekelo uba uzawuthini ke wona, kuba kaloku sithe senza imizekelo. Ndiyathemba into yobana usahamba nayo yonke le mizekelo yethu siyenzayo. Uba uthe yakushiya eyayo eminye yayo, ungathi uphinde uyiqalele, uyijonge, uzenzele uwedwa, bese ujonge into yobana ufumana impendulo enye na nathi xa sesiyenza apha. Umzekelo wethu uthini? Ilimit kabani xa u-x esondela ku-0? Ifunction ke ngoku yethu izawuthini? Ifunction yethu izawuthi ucotangent kabani? Ka-2x. Ngoku ke singene ngoku kwintoni? Kule nto kuthiwa yi-trigonometry. Uyohlulahlula ngabani le nto? Uyohlulahlula ngocos kabani? Ka-x. Cosec kabani? Ka-x lowo. Ucosec ka-x uyintoni ke? Ulingana no-1 umahlulahlule ngo-sin x. I-cotangent kabani? Ka-2x ke ngoku yona yintoni? Ithini? Yazi uba ilingana ne-tangent kabani? Ka-2x. Sawuthi sifumane ntoni ke ngoku? Sawufumana ucosine ka-2x umahlulahlule ngosine ka-2x. Yayazi ke intoni le? Yi-tan ka-2x leyo. Ngoku ke xa ulimit isondela ku-0, i-cotangent siyayazi uba yintoni? Ngucosine 2x umahlulahlule ngosine kabani? Ka-2x. Ukanti i-cosecant kabani? Ka-x ingubani yona? Ingu-1 over sin x, kuba kaloku siyibonisile phaa ngasentla. Ngoku xa usohlulahlula ngo-1 umahlulahlule ngo-sin x, ilingana nantoni loo nto? Izalingana nobani? No-cos ka-2x, kuba kaloku siphindaphinda ngo-sin ka-x kulaa ntoni? Kulaa cos kabani? Ka-2x umahlulahlule ngo-sin kabani? Ka-2x. Siphindaphinde usin ka-x ngobani? Ngocos ka-2x. Uyohlulahlule yonke loo nto ngobani? Ngosin ka-2x. Xa esondela ku-0 ke u-x, sizoba nantoni ngasezantsi? Sizoba no-0, nangasentla sibe nantoni? Sibe no-0. Ubungayenza ke loo nto naphaa ekuqaleni, uvele ubeke intoni? U-0, ujonge into yokubana sizofumana ntoni. Ubuzofumana u-0 umahlulahlule ngo-0. Ngoku ke le nto ilapha ezantsi iyafana nale nto iphi? Ingasentla, kuba kaloku siye sabeka nje le nto ingasentla uba ibhala nangoluphi na uhlobo, nale ingasezantsi uba ibhala ngoluphi na uhlobo. Ngoku ke uyazikhumbula ke intoni ezinto ezibizwa ngoba zii-double angle formulas, uba kwenzeka ntoni? Usin ka-2x ulingana no-2 sin x umphindaphinde ngocos ka-x. Ngoku ke sawubhala le nto ingasezantsi u-2x, simbhale ngolaa hlobo simnikwe ngalo phaa, uba ungu-2 sin x umphindaphinde ngocos ka-x. Ngoku ke saqaphela uba sino-sin x ngasentla, sibe no-sin x nangasezantsi. Sishiyeke nantoni ke ngoku? Sishiyeke nelimit xa u-x esondela u-0 kabani? Ka-cosine ka-2x umahlulahlule ngo-2 umphindaphinde ngocosine kabani? Ka-x. I-cosine ka-0 ingubani xa ubeka u-0 endaweni ka-x? Ingubani? Ingu-1, kuba lo uzoba no-2 umphindaphinde ngo-0 ibe ngu-1, umahlulahlule ngo-2, i-cos kabani? Ka-x ingu-1. Ngoku ke impendulo yethu kulo mbuzo ngu-1 umahlulahlule ngo-2 nayo. Uze uphinde ke uzijonge intoni itrigonometry yakho, nayo yiyo ezophinde ikuncede ubana uyazi le nto. Enkosi.